Peb dab neeg dab poj ntxoog zoo siab txais tos ib tsoom me phooj ywg los mus koom nrog peb dab neeg dab poj ntxoog. Zaum uas hnub no kuv yuav muab coj los mus tham rau ib tsoom me phooj ywg, peb sawv daws tau mloog laug caij lub nyoog rau saum huab cua no. Zaj no muaj lub npe hais tias Tub Keeb tham ob viv ncaus dab. Tau ntau lub xyoo dhau los lawm, nyob rau hauv ib lub zos, txawm muaj ob viv ncaus, ob viv ncaus ntawd kuj yog ob viv ncaus kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab. Yog li ntawd, ob viv ncaus ntawd kuj tsis muaj Hmoob yuav tuaj tham nkawd, vim nkawd yog ob viv ncaus ua niam hlob thiab txiv ntxawm yug. Thaum nkawd tseem me, nkawd yeej ua phooj ua ywg ua viv ua ncaus ua ke los mus. Hnub no mus ua kuv teb ib hnub, tag kis ces mus ua koj teb ib hnub, nkawd yeej sib pauv zog ntws li no ua liaj ua teb los mus. Los mus txog rau thaum nkawd hlob tiav nkauj tiav ces, hnub nyoog twb yog 17 18 xyoo mus rau 20 xyoo ntawd lawm. Nkawd yeej tsis muaj ib tug hluas nraug uas yuav tuaj mus nrog nkawd tham txuas ncauj txuas lus. Nkawd ob leeg mus liaj mus teb los yuav tsum mus ob leeg xwb. Kho kho siab ces koj tsuas yog tshuab nplooj rau kuv mloog, kuv tshuab nplooj rau koj mloog. Yeej tsis muaj ib tug hluas qhov twg yuav los mus nrog yus tham daws txoj me kev kho siab li. Muaj ib hnub nkawd ob viv ncaus, nkawd txawm mus txog rau puag nram teb lub niag caij ntawd, ho tab tom yog lub niag caij uas sawv daws tab tom sau qoob sau loo los rau pem tsev, uas yuav rov qab los mus noj peb caug. Ces hnub ntawd nkawd txawm ua ke sib pauv zog ev nplej. Tus niam laus lub npe hu ua Kiab, ho tus niam hluas lub npe hu ua Nra. Nra ces kuj yog ib tug ntxhais uas yog lub yeej phem nkauj zog kiag me ntsis thiab. Ces hnub ntawd nkawd mus txog rau nram teb, nkawd kuj mus ntim tau ib leeg ib kawm nplej, tab tom yuav ev los mus tsev. Ces txawm hnov ib lub suab nplooj mas tshuab nrov nkoov sim puag nram qab teb los. Kuj tsis paub hais tias xyov yog neeg los yog dab li. Nra txawm hais rau Kiab hais tias, Kiab, ua cas wb niam thiab wb txiv yuav yug tau wb tsis zoo nkauj li luag tej? Cas wb tuaj mus ev nplej li no yuav tsis muaj ib tug tub hluas yuav tuaj nrog wb pauv zog ev nplej los yog yuav tuaj pab wb li? Ua cas yuav tu siab thiab kho siab tag npaum li no ne yog? Ces Kiab txawm hais rau Nra hais tias, Nra, kav liam puam chawj. Niam thiab txiv ces yeej yug tau wb zoo li no xwb vim wb xaiv tsis tau daim ntawv los yug. Es txawm zoo li cas no los kav liam puam chawj os. Nyaj muaj ib hnub twg wb ob tug tas yeej yuav tsum tuaj nrhiav tau wb. Thaum Kiab hais li ntawd tag rau Nra, Nra kuj ua kua muag poob ua ncua nthav, thiab Nra txawm seev kiag ib suab tias, Ab, sim neej no ua cas lub ntuj yuav muab txoj hmoo rau kuv tsis zoo ua luaj li? Koj es tseem nyuaj zoo nkauj zog, muaj tej thaum Hmoob tseem hais lus rau koj, ho ntawm kuv ces twb tsis zoo nkauj ib nyuag qho me me li, twb tsis muaj ib leej twg yuav txuas ncauj txuas lus hais kom yus zoo siab ua neeg li thiab. Cas yuav kho siab tag npaum li no li? Ces Kiab txawm hais rau Nra hais tias, Kav liam os Nra, txhob seev seev. Luag tej laus hais tias seev seev li koj ces tsis zoo, es wb kav tsij ev nplej mus tsev xwb. Ces Nra txawm hais rau Kiab hais tias, Kiab, wb niam ua viv ua ncaus puag thaum wb me me los txog rau tam sim no, es koj los niam zoo li kuv, kuv los niam zoo li koj, kuv tsis muaj hluas nraug los koj tsis muaj hluas nraug, es nyob tsam muaj ib hnub twg lub ntuj tsis pab, es av nqus taw lawm ntuj tsis nqus tes, thaum no kuv mus ntshe kuv yuav tsis muaj ib tug viv tug ncaus zoo li koj, ho yog koj xub mus ntshe koj yuav tsis muaj ib tug viv tug ncaus zoo li kuv. Es Kiab, yog koj tsis xav li cas no, wb kuj txawm cog lus thiab haum ntshav tes ua ke. Es yog hais tias ib hnub twg yog kuv xub tuag ua ntej lawm, ces kuv yuav los tos koj mus ua kuv luag. Ho yog hais tias koj xub tuag, ces koj los tos kuv mus ua koj luag. Vim nyob rau tiam no wb ua phooj ua ywg ua viv ua ncaus wb sib hlub. Ho yog hais tias ib hnub twg koj mus yuav txiv lawm no ces koj coj kuv mus nrog koj mus es kuv mus ua koj tus niam yau. Ho yog hais tias kuv xub yuav, ces kuv yuav coj koj mus ua kuv tus niam yau. Yog li ntawd koj puas kam wb haus ntshav tes ua ke? Ces Kiab txawm hais rau Nraj hais tias, yog koj xav tau li koj no los kuv kuj pom zoo thiab. Ces wb haus ntshav tes ua ke, es tiam no los yog lwm tiam tsis hais rau tiam twg, kom wb tau ua viv ua ncaus ua ke li no mus kom tag nyob rau tiam ntawd. Ces Nraj txawm mus de kiag tau ib daim nplooj coj los ua daim tau. Ces Nraj txawm muab kiag rab koob khawm ntawm nws xub ntiag coj los mus tib nkaug rau Nraj tus ntiv tes uas yog tus tiv tes Nraj. Ces Nraj txawm tso tau muaj ob peb tee ntshav rau hauv, ces txawm cev mus rau Kiab, Kiab txawm muab rab koob ntawd nkaug kiag rau Kiab tus ntiv tes. Ces kuj txawm tso tau muaj ob peb tee ntshav ua ke tso rau hauv thiab nkawd txawm muab do do ua ke. Ces kuj tau los mus tsis ntev, thaum ntawd tab tom yog lub niag caij uas yog noj peb caug hnub xiab ob xiab peb ntawd. Cov ntxhais thiab cov tub hluas nyob rau hauv zos kuj tuaj mus pov pob ntshoo nrooj. Kiab thiab Nraj nkawd ob leeg ces nkawd txawm tsis ua zag tuaj mus pov pob. Nkawd yeej paub tau lawm hais tias txawm nkawd yuav tuaj mus pov pob thiab ua zag tuaj mus los yeej yuav tsis muaj ib tug tub hluas twg uas yuav nyiam nkawd li. Ces nkawd kuj tsis npaj tuaj mus pov pob. Thaum muab lub paj tsiab peb caug ntawd coj los noj tag nrho, ces ua cas Nraj txawm cia li pib mob thiab pib nkees lawm zuj zus xwb. Yeej tsis hnov mob ib qho qhov twg, tsuas hnov lub cev ces loog lawm zuj zus, lub zog ces ntaug lawm zuj zus xwb. Nraj niam thiab Nraj txiv nkawd txawm ua neeb ua yaig nrhiav yeeb nrhiav tshuaj npaum li cas los zoo nkaus li Nraj yeej tsis zoo li ib hnub. Ces tsuas yog hais tias zog ces tag lawm zuj zus, ntsej muag ces daj ntxiag lawm xwb. Ho nyob rau ntawm Kiab ces kuj tuaj zov zos Nraj, vim hais tias nkawd yeej yog viv yog ncaus sib sib hlub kawg nkaus. Ces yog tias Nraj mus tsis tau qhov twg lawm ces Kiab yeej tuaj zov zos Nraj ib yam nkaus li ntawd. Ces Kiab los kuj hlub hlub Nraj kawg nkaus, thaum no Nraj mob mob los mus tau thaj tsam li ntawm ib lub hlis ntau xwb ces Nraj txawm cia li tuag lawm. Ces thaum Nraj tuag tag tau muaj li ob lub hlis rau tom qab ntawd, ces Kiab txawm cia li mob ib yam nkaus li Nraj thiab. Ces Kiab niam thiab Kiab txiv txawm kho Kiab npaum li twg los yeej tsis muaj hnub hais tias yuav nquag thiab yuav kaj li, Kiab ces ib hnub ces zoo nkaus li mus lawm zuj zus xwb. Kho Kiab los mus tau li ib lub hlis ntau ces Kiab kuj tau tuag lawm thiab. Thaum Kiab thiab Nraj nkawd tuag tag ces cov tub ntxhais hluas nyob rau hauv zej zog ces lawv yeej tsis tau luag mus qhov twg li. Nyob rau yav yuav tsaus ntuj ntawd ces aub tom tom tas zog, ces lawv lub zos ntawd ces li tsis tau luag nyob li nawb. Cov mus tom liaj tom teb cov los lig zog, ces yog hais tias los coob leej ces kuj tsis luaj twg thiab, ho yog los ib leeg li ob leeg xwb. Yog yus ua ntej lawm ces yeej hnov tham li li loo loo li li loo loo lawv qab. Mas muaj tej thaum tham lawv qab ces yeej hnov luag hi hi hua hua, kuj xav hais tias ntshe muaj neeg lawv yuam qab. Ua cas los los ib nyuag pliag ho hnov tham tham rau pem yus hauv ntej tuaj lawm. Ces yus mloog yus ib ce ces yeej nkaus xob xob tas zog, ces yeej tsis tau luag li. Ces yog mus liaj mus teb los ces yeej los sib tos los mus li tsib rau leej xya yim leej los mus li. Lawv twb nyob hauv lub zos hauv los mus tau li ib lub xyoos rau tom qab lawm, ces lawv kuj tsis tau luag li vim muaj tej xwm txheej no ntau tsav ntau yam los mus. Ces cov tub ntxhais hluas ces txawm pib tuag ib tug zuj zus tuaj mus thiab. Ces lawv tsis tau luag ces lawv txawm khiav ntawm lub zos ntawd mus, tus muaj kwv muaj tij ces kuj mus caum kwv caum tij, muaj neej muaj tsav ces lawv mus caum neej caum tsav tag lawm. Ces twb dhau los mus li 10 lub xyoo lawm, ces kuj muaj ob lub zos los mus nyob ze ze sib sib ze rau ntawm lub zos ntawm no thiab. Mus ib lub zos mus rau ib lub zos mas yuav tau hla lub qub zog no, ces mus lub zos tod mus rau lub zos tod mas mus ko taw ces twb ib xuab moos thiaj li mus txog thiab. Ces ua ntej yuav tuaj mus kom txog lub zos tod mas yuav tsum hla lub zos ntawd, lub qub zog ntawd. Ces cov neeg los nyob tshiab tshiab ntawd ces yeej tsis paub lub qub zog ntawd hais tias yav ntuj thaum ub muaj xwm txheej li cas dhau los mus li. Ces lawv twb los nyob rau ntawm lub zos ntawd los mus tau muaj ob peb lub xyoos lawm. Txawm muaj ib tug tub hluas lub npe mas hu ua Keeb no. Lawv ces lawv txawm nyob lub zos rau sab tom ub me ntsis ho lub zos sab tom no. Ces Keeb lawv txawm muaj ib tug phauj thiab ib tug yawg laus, mas lawv nyob rau lub zos sab tom no. Ces Keeb yeej tsis tau tuaj mus saib tus phauj thiab tus yawg laus li. Ho Keeb niam thiab Keeb txiv mas yeej tuaj mus saib tus phauj thiab tus yawg laus tas li xwb. Muaj nyob rau ib hnub, hnub ntawd ces Keeb txiv txawm hais rau Keeb hais tias, Me tub, koj twb loj loj tiav hluas lawm thiab, kav tsij nrhiav poj niam yuav lawm. Koj niam wb los twb npaj tau npua rau nram nkuaj lawm, ho nyiaj los wb kuj npaj tau ob peb nyuag choj lawm thiab. Es kav tsij nrhiav poj niam yuav thiab xyuas hauv zos no seb puas muaj cov ntxhais uas zoo ntxim ua poj niam. Yog hais tias tsis muaj cov ntxhais ntxim zoo ua poj niam no ces mus rau puag tom koj tus phauj lawv, es mus xyuas thiab seb puas muaj tib tug ntxhais ntxim nyiam ua poj niam. Hnub ntawd Keeb txiv txawm hais rau Keeb tag ces Keeb kuj teb Keeb txiv hais tias, Txiv, nyob rau hauv zos no kuv kuj muaj ob peb tug hluas nkauj thiab, tab mas zoo nkaus li kuv yeej nyiam tsis tshua tas. Yog hais tias tom phauj lawv zos es yog tias muaj hluas nkauj thiab no ces kuv mam mus xyuas lawm tod thiab seb puas muaj tib tug ntxhais ntxim ua poj niam. Ces nkawd ob txiv tub kuj tau tham li ntawd tso tseg. Twb tau los mus li ob hnub rau peb hnub rau yav tom qab ntawd lawm, Keeb mam li sawv kev tuaj mus saib cov hluas nkauj uas nyob rau puag tom Keeb lawv tus phauj lub zos. Thaum Keeb tuaj mus txog rau tom lawv tus phauj lub zos tod, Keeb kuj tuaj mus tham tau ib tug ntxhais lub npe hu ua Kab no. Kuj yog ib tug ntxhais ntxim hlub thiab ntxim nyiam kawg nkaus li, ua rau Keeb lub siab ces yeej yuj lias yeej tsis xav los tsev li. Ces hnub ntawd Keeb yuav los mus tsev, Keeb txawm hais rau Maiv Kab hais tias, Ub, Maiv Kab, kuv twb tuaj nyob tom no tau muaj plaub tsib hnub no lawm thiab, ces tej zaum tag kis xwb kuv yuav rov qab mus tsev nawb. Es kuv yuav mus hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es kom nkawd npaj thiab xyoo no tej zaum kuv yuav yuav koj, es kis koj puas kam yuav kuv? Ces Maiv Kab kuj tau teb rau Tub Keeb hais tias, Ub, Tub Keeb, kuv los kuj nyob tsis muaj ib tug hluas nraug uas yuav tham kom tseem ceeb uas kuv yuav nyiam npaum li koj thiab. Yog koj xav hais tias koj yuav yuav kuv thiab no los kuv yeej txaus siab yuav yuav koj ib yam nkaus. Yog hais tias koj yuav mus tsev no los mus tsuag tsuag ob peb hnub koj rov qab tuaj saib kuv nawb. Ces Tub Keeb kuj hais rau Maiv Kab hais tias, Ua li ntawd los Maiv Kab, tab sis mas koj nyob no ces tsis txhob ua lub siab phem nawb, nyob tsam wb tsis sib tau. Ces Tub Keeb thiab Maiv Kab nkawd kuj nyob hnub ntawd ib hnub rau hauv tsev, thiab nkawd kuj tseem nyob ib hmo uas yog txaus nkaus rau nkawd txoj kev sib hlub, vim rau qhov Tub Keeb los kuj yuav rov qab los mus tsev. Ces nyob rau tag kis ntawd kaj ntug, Maiv Kab kuj tua tau ib tug qaib ntim ib pob su rau Tub Keeb yuav rov qab los mus rau tom zos. Ces Tub Keeb kuj noj tshais tag, nkawd kuj tuaj mus sib cuag rau tim ntug zos, ces Tub Keeb mam rov qab los mus tsev lawm. Thaum Tub Keeb los mus dhau rau ntawm lawv lub zos ntawd los mus rau puag tom no, ua ntej yuav los mus txog rau lub qub zog uas yuav hla ntawd los mus rau tom Tub Keeb lawv lub zos, ces txawm muaj ib tug dej, tus dej ntawd mas yog nyob rau pem ib nta roob, txoj kev ces yog nce nram no tuaj mus, nce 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 tuaj mus txog ntua rau pem. Ces cov neeg yog dhau dev ntawm txoj kev ntawd, ces yeej yog tuaj mus nres thiab tuaj mus so rau ntawm tus nyuam dej ntawd, muaj mov ces kuj thau coj los noj, yog tsis muaj mov no los kuj so hauv dej rau ntawd. Ua cas Tub Keeb nce nram no tuaj mus txog rau ntawm ib nta roob ntawd xwb, cas mloog rau pem hauv hav, txawm hnov muaj ob lub suab mas yog ob lub suab poj niam sib tham, thiab zoo nkaus li nkawd sib thab mas luag hi hi huas huas xwb. Tus Keeb kuj xav zoj hais tias npab, tav tsam no tseem ntxov ua luaj li, ua li cas txawm sim muaj neeg tuaj mus txog rau ntawd lawm. Cov luag yig huam no tej zaum ntshe yog hluas nkauj pob, kuv sim zam kev rau qaum kev thiab seb, khiav nkaum rau pem no thiab seb ho yog leej twg. Ces Tub Keeb txawm ib nyuag zam rau pem toj zog thiab txawm muaj ib nyuag koob nyuam ntoo. Ces Tub Keeb kuj mus zaum rau hauv, ua tib zoo mloog thiab ua zoo ntsia thiab seb cov tuaj ua luag his huam ntawd yog hluas nkauj los yog Hmoob poj niam. Tub Keeb twb nce mus nkaum ntawd twb ntev loo li hauv ib tug luam yeeb tag, ua cas yeej tsis pom ib tug tib neeg yuav tuaj mus dhau li. Tab mas lub suab pem no ces kuj ho ntsiag lawm thiab. Ces Tub Keeb kuj ho xav rau nruab siab hais tias, Ub, nyob tsam cov no lawv ua kuv ntej os. Tsam no kuv los kuj txeem ntxov thiab, yog li ntawd muaj neeg ua kuv ntej, kuv khiav khiav caum lawv thiab seb kuv caum puas laib lawv, ho yog hluas nkauj los yog lawv poj niam. Yog hais tias yog hluas nkauj no ces kuv ho nrog lawv sib tham thiab taug kev mus rau tom peb zos thiaj tsis laj laj mus. Ces Tub Keeb kuj txawm khiav khiav ntawd rau pem mus txog ntua rau pem toj zog me ntsis uas tab tom ntsia ntsoov rau puag tom lub hauv hav uas yog qhov nkhaus kiag. Tub Keeb mam ntsia rau tod ua cas muaj ob tug ntxhais hluas nkauj uas yuav zaum rau qaum kev, mas koj nim ib nkis kuv, kuv nim ib nkis rau koj. Nkawd mas nim sib thab, koj nim xuas pas ib nplawm rau kuv, los kuv nim xuas tus pas ib nplawm rau koj. Mas koj nim cev tes lij lij kuv qhov tso, kuv nim cev tes lij koj qhov tso, mas nim luag his huas his huas. Ces Tub Keeb thiaj li nyob tom no ntsia ntsia tag, Tub Keeb zeem zeem tag, Tub Keeb thiaj li hais tias, Ub, ua cas ob tug hluas nkauj tod kuv yeej tsis kheev pom li. Tej zaum tsis yog nyob tom peb zos pob, nyob rau hauv lawv lub zos no mog. Ces Tub Keeb kuj rhais ruam ceev nrooj ntawd los mus txog ntua ze ze rau ntawd. Ces muaj ob tug hluas nkauj ntawd mas nkawd kuj sib thab thiab sib ze, nkawd yeej tsis nco qab ntsia Tub Keeb li. Ces Tub Keeb twb los txog ze ze rau ntawd ces Tub Keeb mam li hais tias, Ub, nyob zoo ob tug muam, neb mus dab tsi los ua cas neb los so rau ntawm no? Thaum no ob tug hluas nkauj ntawd mam li tig loo los ua ob lub ntsej muag puas tsuaj. Ces muaj ib tug thiaj li hais rau Tub Keeb hais tias, Ub, nyob zoo os tus leej nus, twb yog hais tias peb yuav tuaj mus rau puag tom lawv lub zos tod, es wb tseem tos kuv niam thiab kuv txiv nkawd es nkawd pheej tuaj tsis txawj txog es wb tseem tos es koj yuav mus qhov twg thiab? Ces Tub Keeb thiaj li hais rau ob tug ntxhais ntawd hais tias, Ub, ob tug muam, kuv los kuj yuav dhau kev los mus rau puag tom peb zos thiab, tod ces peb lub zos. Kuv tuaj mus saib peb tus phauj thiab peb tus yawg laus los. Es yog li ntawd, yog neb tsis xav li cas no kuv nrog neb zaum thiab pem pem ua si ib pliag puas tau? Ces ob tug ntxhais ntawd thiaj txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Tau kawg los mas leej nus, yog koj tsis xav li cas no los zaum ntawm koj es nrog wb piav pem los tau kawg, es tos kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj tso peb mam li mus. Ces Tub Keeb txawm cia li tsis los zaum na, Tub Keeb txawm los sawv ntawm ib sab ntawd. Tub Keeb pheej nrog nkawd tham thiab nkawd los nkawd pheej tham nkawd tas zaj tas zog. Tub Keeb tseem ntsia ntsia mus rau ib tug ua cas zoo nkaus li kuj ntxim hlub ntxim nyiam kawg nkaus. Ob tug hluas nkauj ntawd mas hais lus luag nyav xwb. Koj niam ib nkis kuv, kuv niam ib nkis koj, ces twb tsis nco qab yuav mus nrog Tub Keeb hais lus li. Tub Keeb ntsia ntsia tag ces Tub Keeb txawm pib nyiam ib tug. Ces Tub Keeb txawm nug hais tias, Ob tug muam, koj lub npe hu li cas, koj puas kam qhia kuv? Ces muaj ib tug nws txawm qhia nws lub npe hais tias, Ob, tus nus, kuv lub npe hu ua Kiab no, ho tus ntawm no ces nws lub npe hu ua Nra no. Es koj ne tus nus, koj lub npe hu li cas? Ces Tub Keeb kuj txawm qhia nkawd hais tias, Kuv lub npe hu ua Keeb no. Ces Kab thiab Nra nkawd kuj txawm luag sib ntaus luag sib ntaus tag. Ces Kiab txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Zoo kawg los mas Tub Keeb, zoo siab tau paub koj, koj puas tau muaj txij muaj nkawm thiab puas tau muaj hluas nkauj? Ces Tub Keeb kuj hais rau Kiab hais tias, Ub, Kiab, kuv tsis tau muaj txij nkawm thiab tsis tau muaj hluas nkauj, kuv tseem tuaj mus saib, saib puas muaj tej tug ntxhais twg phim ua poj niam, es kuv tseem yuav yuav coj los ua kuv tus poj niam no. Es neb ne puas tau muaj hluas nraug thiab neb puas tau muaj txiv? Ces Kab thiab Nra nkawd kuj txawm qhia hais tias, Wb tseem yog hluas nkauj xwb, wb tsis tau muaj hluas nraug thiab tsis tau muaj txiv li. Lawv peb leeg kuj tseem zaum rau ntawd sib tham ib nyuag pliag zog. Twb ntev nkaus li noj ib pluag mov lawm, ces Tub Keeb kuj hais rau Maiv Kab hais tias, Ub Maiv Kab, cas koj niam thiab koj txiv nkawd tsis txawj tuaj li? Es yog li ntawd, tsam no nej puas mus rau tom peb lub zos lawm? Ces Maiv Kab kuj hais tias, Tub Keeb, yeej yuav mus thiab tab sis xyov ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tuaj qeeb ua luaj li. Yog hais tias koj maj no ces koj mus ua ntej tau mas. Ces Tub Keeb kuj txawm hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, yog li ntawd no ces kuv ua ntej lawm na, es ib me pliag neb mam li lawv qab tuaj os. Ces Nkauj Kiab kuj hais rau Tub Keeb tias, Ua li ntawd mas, mam mus zoo koj nawb. Ces Tub Keeb kuj ho dhau ntawm Nkauj Kiab thiab nra nkawd los mus. Ces Tub Keeb twb dhau los mus lawm ib nyuag ncua kev, cas tsam no Tub Keeb lub siab ces ho tsis xav mus rau Maiv Kab lawm. Tub Keeb lub siab thiab lub zaim muag ces pom rawv Nkauj Kiab nyob rau ntawm Tub Keeb lub zaim muag lawm xwb. Tub Keeb los deb npaum li cas ces zoo nkaus li nco Nkauj Kiab npaum li ntawd lawm xwb. Ces Tub Keeb thiaj li xav zoj rau nruab siab hais tias, Ab, ua cas puas tab kuv ho tsis nrog nkawd nyob rau tod, kom nws niam thiab nws txiv tuaj es kuv mam li nrog lawv tuaj. Hnub no twb ib hnub nkaus, tsuav tsaus ntuj es kuv txog rau tom peb lub zos xwb. Ces Tub Keeb kuj ho xav zoj hais tias, Puas chawj lawm mas, kuv twb tham Maiv Kab zoo tag npaum li ntawd lawm, thiab kuv twb cog lus rau Maiv Kab lawm hais tias yuav yuav Maiv Kab. Ces kav liam puas chawj nws txawm zoo nkauj thiab ntxim hlub npaum twg los kuv twb muaj Maiv Kab lawm. Tub Keeb los mus kiag ob peb ruam xwb lub siab kuj xav zoj hais tias, Ab, ua cas Nkauj Kiab yuav mus ntxim hlub thiab ntxim nyiam ua luaj li ntawd li? Cas kuv tsis nyob nrog nws tham ib nyuag pliag thiab seb nws puas nyiam kuv tso ne? Yog hais tias nws nyiam kuv ntshe kuv yuav yuav nws kav liam tsis yuav Maiv Kab os. Thaum no Tub Keeb lub siab kuj ua ob peb lub, vim rau qhov Tub Keeb kuj los mus nyiam rau Nkauj Kiab thiab, kuj ho nyiam Maiv Kab thiab. Ua rau Tub Keeb lub hlwb ces yeej xav tsis tau ib yam dab tsi li. Ces Tub Keeb kuj los mus zaum rau pem toj pem no xav ib nyuag pliag zog, Tub Keeb kuj xav hais tias, Kuv rov qab khiav khiav mus rau tod mus nrog nkawd tham, mus nrog nws tham thiab seb nws puas yuav nyiam kuv. Yog tias nws nyiam kuv no ces kuv txiav txim siab yuav Nkauj Kiab xwb ntshe yuav zoo dua pob, yam Nkauj Kiab yuav hais lus tau ntxim hlub thiab ntxim nyiam luag ntxhi xwb. Ces Tub Keeb kuj los zaum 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 xav ib nyuag ntsis, ces Tub Keeb thiaj li hais tias, Yog li no no ces kuv khiav khiav rov qab mus nrog nws tham thiab seb nws puas nyiam kuv tso. Tub Keeb lub siab uas nyob rau ntawm Maiv Kab ces twb tsis npaum li nyob rau ntawm Nkauj Kiab lawm. Ces Tub Keeb thiaj tig loo rov qab khiav khiav los mus rau tom Nkauj Kiab, thiab seb Nkauj Kiab puas tseem nyob rau tom ntu kev nkhaus tom no lawm. Ces Tub Keeb kuj khiav ib nyuag sam ntawd rov qab los mus txog ntua rau tom no, ua cas qhov twg los ntsiag twb to, hnov nyuag nas nyuag noog quaj zom pes zaws. Ces Tub Keeb txawm xav zoj rau nruab siab tias, Ab, ua cas txawm cia li tsis pom Nkauj Kiab lawm ne? Nkawd mus rau qhov twg lawm? Ntshe tsis pom nkawd niam thiab nkawd txiv tuaj ces ntshe nkawd rov qab lawm pob. Lub siab txawm xav tau li ntawd xwb, ces Tub Keeb xam ncig rau pem rau nrad, ua cas txawm cia li muaj ib nthwv cua tuaj txias zias taug kwj ha tuaj tib ntsawg rau Tub Keeb, ua rau Tub Keeb ib ce ces xob pob qav kaws pes vog. Tub Keeb txawm ntsia ntsia rau pem ntsia ntsia rau nrad, ces Tub Keeb xav zoj rau nruab siab hais tias, Ab, tej zaum ob tug hluas nkauj no yog dab los yog neeg ne? Ntxim li yog nkawd yog neeg ntshe nkawd tseem nyob ntawm no tos niam thiab txiv os. Ua cas nthwv cua ntawd ces tuaj ib vuag xwb ua rau kuv ib ce xob pob qav kaws pes vog plaub hau, ces txawm cia li tsa zom zaws li no, ab, ntshe tsis tau luag kav liam puam chawj. Yog lwm zaus muaj sij hawm no, kuv mam li tuaj mus noog lawv tom lawv lub zos tod thiab seb puas muaj ob tug ntxhais zoo li no. Ces Tub Keeb txawm cia li tig loo rov qab mus ceev nrooj los mus rau tom zos lawm. Thaum Tub Keeb los mus txog rau tom zos ua cas lub siab ywj fab ywj fwj, mas lub siab twb tsis xav txog Maiv Kab ib nyuag qho me me li. Lub zaim muag nrog rau lub siab lub ntsws, ces tsuas yog xav ntsoov txog rau Nkauj Kiab lub suab luag, Nkauj Kiab lub ntsej muag xwb. Thaum no Tub Keeb lub siab xav npaum li cas los zoo nkaus li pheej tsis yog mus nrog ntawm Maiv Kab li. Ces Tub Keeb twb los nyob tau muaj ob hnub rau tom qab ces Tub Keeb txawm cia li nco nco Nkauj Kiab heev. Ces Tub Keeb kuj rov qab hais rau Tub Keeb txiv hais tias, Txiv, cas zoo nkaus li kuv nco nco kuv tus hluas nkauj, tej zaum kuv yuav rov qab mus rau tom kuv tus hluas nkauj es mus tom yawg laus lawm. Ces Tub Keeb txiv kuj hais rau Tub Keeb hais tias, Me tub, yog koj rov qab mus saib hluas nkauj los kuj mus tau kawg, tab sis yaum koj cov npawg thiab seb puas muaj ib tug twg nrog koj mus mas los. Tub Keeb thiaj li hais rau Tub Keeb txiv hais tias, Txiv, lawv ces lawv muaj muaj qav muaj num thiab, yog yus yaum lawv ces yog hais tias mus ib nyuag hmo xwb, yog mus txog ob hnub peb hnub, ntshe lawv yuav tsis khoom es kav liam pom chawj os, kuv mam li mus kuv xwb. Ces Tub Keeb txawm cia li los mus npaj zoj zeeg nyob rau hnub ntawd Tub Keeb txawm tuaj mus. Tub Keeb taug kev tuaj mus txog ntua rau pem tom lub kwj ha uas yog lub nres hav Tub Keeb ntsib Nkauj Kiab thiab Maiv Nra nkawd. Ces ua cas Tub Keeb tuaj mus txog rau ntawd Tub Keeb txawm nco nco Nkauj Kiab. Ces Tub Keeb txawm xav kiag rau nruab siab hais tias, Ab Nkauj Kiab, ua cas hnub ib kuv los txog rau ntawm no kuv pom koj ib nyuag muag xwb kuv yuav nco koj thiab. Ces zoo nkaus li kuv twb pom koj zem zuag zem zuag tas mus li xwb. Ua li kuv puas muaj txoj hmoo tau ntsib koj ne? Kheev los hais tias kuv tuaj mus txog rau tom nej lub zos kom kuv tau ntsib koj thiab pom koj ib vuag. Txawm koj tsis nyiam kuv los tsis ua li cas, tsuav tau nrog koj txuas lus xwb. Tub Keeb tseem tab tom xav rau nruab siab thiab nroos ob peb nyuag los li no tag, ces txawm cia li muaj ib ntwv cua tuaj txias zias taug kwj ha tuaj mus. Txawm tib nplawg rau Tub Keeb ua rau Tub Keeb ib ce txawm xob pob qav kaws pes vog thiab ua rau Tub Keeb cov plaub hau tsa zom zaws. Tub Keeb thiaj li xav zoj rau nruab siab hais tias, Ub, ua li cas zaum ib kuv los txog rau ntawm no, kuv ib nyuag nroo li ntawd xwb ua cas tuaj ib nthwv cua, zaum no kuv tuaj txog qhov no los kuv ib nyuag nroo ntawd xwb ho cia li tuaj ib nthwv cua li no thiab, yog vim li cas ne? Ces txawm thiaj li ua rau Tub Keeb ib ce xob xob, Tub Keeb thiaj li rhais ruam ceev nrooj dhau plaws qhov ntawd los rau nram qhov ib nyuag ntxhab zog nram no. Ces Tub Keeb rhais ruam los mus txog rau nram no xwb txawm cia li hnov ob lub suab poj niam uas yog hluas nkauj ntawd sib thab taug kev nce toj los mus, mas qw ntsho tsuam thiab zoo nkaus li nkawd sib thab luag him him huas huas xwb. Ces Tub Keeb thiaj li xav zoj rau nruab siab hais tias, Ab, ob lub suab no zoo nkaus kuv twb kheev kheev hnov lawm na. Ces Tub Keeb txawm mloog kiag ib nyuag pliag zog, Tub Keeb tias, Ub, ob lub suab no txawm yog ob lub suab luag uas yog ob tug hluas nkauj hnub ib kuv ntsib sav. Kuv sim nkaum rau pem qaum kev pem no thiab seb kuv puas pom nkawd. Ces Tub Keeb txawm nam zog mus rau pem qaum kev, txawm mus nkaum kiag tau rau ib koog khau. Ua cas ob lub suab ntawd txawm sib thab luag him huas him huas nce toj nrad los. Tub Keeb ntsia ua cas ib tug ces txawm yog Nkauj Kiab ntag, ho ib tug ces kuj txawm yog Maiv Nras kiag. Ces Maiv Nras thiab Nkauj Kiab nkawd kuj txawm los los txog ntua rau pem toj no. Ces Tub Keeb txawm tawm kiag pem qaum kev los ces Tub Keeb tias, Tuj, neb mus dab tsi los? Ces Nkauj Kiab kuj txawm hais rau Tub Keeb hais tias, Ob, leej nus, koj sav, cas koj yuav ua rau wb ceeb loj ua luaj li? Wb tuaj mus rau puag tom peb lub xa nas xwb os, ho koj ne, koj yuav mus qhov twg? Ces Tub Keeb kuj txawm hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, ua cas hnub ib kuv pom koj ib nyuag muag ntawd xwb ua rau kuv cia li nyiam nyiam thiab nco nco koj. Ces kuv xav hais tias kuv taug txoj kev no tuaj thiab seb puas ntsib neb ib viv ncaus, es seb puas tau nrog koj txuas ncauj txuas lus no, koj puas kam kuv nrog koj mus saib nej lub xa nas thiab mus tom nej lub xa nas. Ces Nkauj Kiab kuj hais rau Tub Keeb hais tias, Tau kawg los mas Tub Keeb, tiam sis mas kuv txiv kom wb tuaj mus nyob rau tom xa nas li ob peb hnub, Es nyob tsam hais tias koj mus nrog wb nyob tsis tau ne. Ces Tub Keeb kuj hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, neb mus nyob ob peb hmo los kuv mus nrog neb nyob ob peb hmo thiab los mas. Twb tsis muaj leej twg ces kuv mus ua neb luag neb puas yuav kam? Ces Nkauj Kiab kuj hais rau Tub Keeb hais tias, Tau kawg los mas Tub Keeb, yog muaj koj lawm thiab ces nyaj wb yuav tsis ntshai heev lawm. Pais peb pais os. Ces Tub Keeb txawm nrog Nkauj Kiab tham, ces lawv txawm ua ke nrad los mus txog ntua rau pem tus dej nkhaus pem no. Ua cas los txog rau pem no, ces lawv mam li ncaim ntawm sab xis ntawd nce rau saud lawm. Ces Tub Keeb yeej tsis xav dab tsi, Tub Keeb ces tsuas yog nrog Nkauj Kiab tham kom lom zem xauv npo tuaj mus xwb. Lawv twb tuaj ib nyuag pliag zog ces Tub Keeb mam xav zoj rau nruab siab tias, Ab, txoj kev no zoo nkaus li twb tsis muaj mob, es ua cas ho tias muaj xa nas nyob rau tom no thiab? Thaum ntej tuaj kuj du du thiab sav, ua cas tsam no zoo nkaus li fab fab heev lawm ne? Ces Tub Keeb thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, ua li cas puag ta zoo nkaus peb tuaj txoj kev no do do, tsam no zoo nkaus li fab fab lawm? Ces Nkauj Kiab thiaj li hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, puag ta ces thaum qhov do do ntawd ces kuv txiv lawv muab luaj tag lawm, tab sis tom no ces kuv txiv lawv tsis tau luaj es thiaj li fab fab xwb. Ces Tub Keeb txawm hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, yog li ntawd es tsuas hom deb mam li txog rau tom nej xa nas. Ces Nkauj Kiab kuj hais tias, Tub Keeb, tsuas tsis deb lawm xwb os, peb lub xa nas ces nyob rau tom lub laj roob tod xwb. Ces Tub Keeb thiab Nkauj Kiab lawv peb leeg lawv txawm los mus ib nyuag pliag zog, ua cas los tshwm plaws rau ob lub me nyuam tsev kuj tsis tshua loj heev thiab. Ces Nkauj Kiab kuj hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, txog peb lub xa nas lawm. Ua cas Tub Keeb ntsia ua cas yeej tsis muaj ib yam dab tsi li. Nyuj twm qaib npua tej kuj yeej tsis muaj, tsuas yog muaj ob tug me nyuam qaib cas pheej qua rawv rhe rau pem rau nrad xwb. Ces Tub Keeb thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, neb lub xa nas no neb twb ua tau tsawg xyoo no lawm, ua cas tsis muaj ib tug qaib tug npua li, tsis muaj ib tug nyuj tug twm li, es yog nej tuaj nyob ua xa nas dab tsi? Ces Nkauj Kiab kuj hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, peb tuaj nyob ua xa nas tu nyuj tu twm, tab mas lub caij no ces nyuj twm kuj mus noj zaub deb lawm, es tshuav ob tug me nyuam qaib no lawm xwb, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj pheej kom kuv tus niam hluas wb tuaj mus pw zov ob tug qaib no, thiab tej thaum no ces muaj nyuj muaj twm los ces wb thiaj tau pub ntses rau. Ces Tub Keeb los kuj tsis xav dab tsi vim rau qhov tsuas xav kom tau nrog Nkauj Kiab tham thiab, tsuas yog xav hais tias tau nrog Nkauj Kiab nyob ua ke tham lus uas ntxwb ntxiaj xwb ces yeej zoo lawm. Nyob rau hmo ntawd ces Nkauj Kiab txawm mus nqa tau dej thiab ua hmo rau lawv noj. Thaum lawv noj hmo tag ntawd, ces Maiv Nras thiaj li hais rau Tub Keeb thiab Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, noj hmo tag lawm ces tej zaum kuv mus pw lawm os, es muaj dab tsi no ces tag kis koj tsa kuv ntxov ntxov nawb. Ces Nkauj Kiab kuj txawm teb rau Maiv Nras hais tias, Ua li ntawd mas, mam mus pw zoo koj nawb. Ces Tub Keeb thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, es yog li ntawd koj tus niam hluas puas tau luag mus pw lub tsev nrad mas? Ces Nkauj Kiab kuj txawm teb rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, kuv tus niam hluas wb tuaj, ces kuv tus niam hluas yeej mus pw lub tsev nrad nkaus xwb, kuv pw pem no. Ces wb yeej pw zov ib leeg ib lub tsev li no txog hnub uas wb rov qab mus rau nram zos xwb. Ces Tub Keeb thiaj li hais tias, Yog li ntawd, yog hais tias nws tsis tau luag no ces kom nws los nrog koj pw ib me pliag zog, es kuv mam li mus pw rau nrad los tau los mas. Ces Nkauj Kiab kuj hais tias, Tsis ua li cas, nws twb mus lawm ces nws mus pw rau nrad. Ces Tub Keeb thiab Nkauj Kiab nkawd kuj txawm rauv taws nkawd nyob rau hauv lub me nyuam tsev hauv. Nkawd kuj sib tham los mus tau ib tag hmo dua. Ces Nkauj Kiab txawm pw rawv nyob rau hauv Tub Keeb xub ntiag xwb ces Tub Keeb los kuj yeej zoo siab heev li. Nkawd kuj sib tham thiab nyob los mus tau hmo ntawd ib hmo nkaus. Nkawd yeej tsis pw li, Nkauj Kiab ces nyob rawv Tub Keeb xub ntiag. Nkawd nyob ib hmos kaj ntug rau tag kis. Ces hnub ntawd los lawv kuj nyob ib hnub tsis mus hauj lwm dab tsi li, tab sis mas Tub Keeb yeej tsis pom Nkauj Kiab lawv cov nyuj cov twm hais tias yuav los noj ntsev los yog yuav los kom pom ib nyuag pliag li. Ces Tub Keeb lawv twb mus nyob tau muaj li ob hnub los yog peb hnub ntawd ces Tub Keeb txawm hais rau Nkauj Kiab hais tias, Ub, Nkauj Kiab, kuv twb tuaj tau ob peb hnub no lawm es neb puas tau mus tsev? Ces Nkauj Kiab kuj hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, tej zaum wb yuav mus tsev thiab, es koj ne yuav nrog wb mus rau nram zos los koj yuav rov qab mus tsev? Ces Tub Keeb kuj hais tias, Nkauj Kiab, tej zaum kuv yuav rov qab mus rau tom zos, kuv yuav mus hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, koj puas kam? Ces Nkauj Kiab kuj hais rau Tub Keeb hais tias, Tau kawg los mas Tub Keeb, sim neej no kuv tsis tau muaj ib tug hluas nraug uas yuav zoo npaum li koj thiab. Yog hais tias koj yuav kuv los kuv yeej kam kawg. Tiam sis mas kuv hais rau koj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsuas yug tau kuv thiab kuv tus niam hluas no xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd hais tias yog tias hnub twg kuv mus yuav txiv, ces nkawd yuav muab kuv tus niam hluas no phij cuam nrog kuv mus thiab. Es yog li ntawd koj puas kam yuav wb ob leeg mas? Tub Keeb xav xav ib nyuag pliag zoj, Tub Keeb thiaj li hais tias, Nkauj Kiab, yog vim li cas koj niam thiab koj txiv nkawd ho yuav kom neb ob leeg mus yuav ib tug txiv xwb? Ces Nkauj Kiab thiaj li teb rau Tub Keeb hais tias, Vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau wb ob leeg yog ib viv ncaus xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd xav kom wb mus yuav leej twg ces wb ob leeg mus yuav. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tso siab. Ces Tub Keeb thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Yog hais tias yuav neb ob leeg lawm, ntshe kuv yuav tsis muaj nyiaj coj them neb nqi taub hau. Ces Nkauj Kiab thiaj li hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav sau ib tug nqi taub hau xwb, yuav tsis sau ob tug nqi taub hau. Yog hais tias koj yuav kuv, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li muab kuv tus niam hluas ntawd phij cuam rau wb xwb. Ua rau Tub Keeb cia li xav zoj thiab nres nreev ib nyuag pliag zoj. Ces Tub Keeb mam li hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tsuas kuv tau koj xwb. Ces Tub Keeb kuj nrog Nkauj Kiab nkawd nyob hnub ntawd ib hnub rov qab los rau ib hmos thiab. Ces Tub Keeb thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, tej zaum hnub no kuv yuav rov qab mus tsev lawm, es neb puas tau mus? Ces Nkauj Kiab kuj hais tias, Tej zaum hnub no los wb yuav rov qab mus tsev thiab. Yog hais tias koj mus lawm no ces wb tsis tau luag lawm, ces wb yuav rov qab mus rau nram zos thiab. Yog mus no ces peb ua ke mus rau tom kev tshuam. Ces lawv noj tshais tag ces Tub Keeb thiab Nkauj Kiab lawv peb leeg lawv txawm los txog rau tom kev tshuam. Ces nkawd txawm los tham hais txog kev sib nco, ces Tub Keeb mam li rov qab los mus rau tom zos lawm. Ces thaum los mus txog rau tom zos ces Tub Keeb thiaj li mus taij Tub Keeb txiv hais tias, Txiv, tej zaum hais rau kuv niam neb paub es kom neb npaj es kuv yuav yuav poj niam. Ua rau Tub Keeb txiv mas kuj yog zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces los mus tau li peb hnub rau tom qab ces Tub Keeb yuav rov qab tuaj mus tham Nkauj Kiab. Ces Tub Keeb kuj tuaj mus, nws lub siab ces tsuas yog nco ntsoov Nkauj Kiab xwb, ces Tub Keeb ces yeej tsis nco qab ras yuav seev txog dab tsi. Tub Keeb thiaj li ceev nrooj tuaj mus txog ntua rau tom Tub Keeb tus phauj lawv lub zos. Ces Tub Keeb thiaj li mus noog Tub Keeb tus phauj hais tias, Phauj, ua li nyob rau hauv nej lub zos no puas muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Kiab no? Ces Tub Keeb tus phauj thiaj li teb rau Tub Keeb hais tias, Me tub, tus ntxhais uas lub npe hu ua Nkauj Kiab no mas nyob rau peb lub zos hauv no kuj muaj ob peb leeg thiab, seb koj hais tus twg. Ces Tub Keeb thiaj li hais rau Tub Keeb tus phauj hais tias, Phauj, tus ntxhais uas muaj lub npe hu ua Nkauj Kiab no mas nws muaj ib tug niam hluas hu ua Maiv Nras thiab. Thaum no Tub Keeb tus phauj thiaj li nres nrheev thiab xav zoj ib nyuag pliag tias, yog ib viv ncaus zoo li koj hais koj mas zoo nkaus peb zos no tsis muaj. Thiaj li ua rau Tub Keeb hais rau Tub Keeb tus phauj ntxiv hais tias, nws twb qhia rau kuv hais tias nws nyob rau hauv nej lub zos no, nws niam thiab nws txiv mas lawv mus ua tau ib lub xa nas nyob rau puag pem. Ua li ntawd koj puas paub mas phauj? Ua rau Tub Keeb tus phauj los kuj co hau nto hais tias, zaj rau puag pem peb tsis muaj neeg yuav mus ua xa nas nyob rau pem na. Thaum no ua rau Tub Keeb kuj xav tsis paub tag hais tias ua li cas, ntshe yog Nkauj Kiab kuj tsis nyob rau hauv lawv lub zos no li thiab. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob rau ntu ntawm no ces kuv muab tham los xaus tso tseg no uas yog ntu thib ib, tseem tshuav nyob rau ntu thib ob thiab. Yog li ntawd tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam sib soj sib cog qab mus mloog nyob rau ntu thib ob thiab seb txaus ntshai npaum li twg.